Skang thero chini bo Smai TV YouTube channel bai krungphlai tongnai joto mma mpha takhu mkhu ha no phaiyong no khakchangmo ni chubai yaphai ou. Khe tarpore wo jang, ata Pusporam no, bung no kau silsa joto kisu kau baihkhouh the FIR pore wo. Hing khe taoh jora tui nrao ni bsing yo mane jang takhu no sa ou. Hing khe nung mahi jara elaka basi tre, Tripura basi ni brouh rao joto confuse hing khe nrao no hampanda ri man baoh ye nouh huh maimo joto kisu lama ongthu toi ongthu joto kisu khe man bai brao ni se daito tongphi ye, sorkar wo yakpha tong tha khe, lute pute chao kma chao hing joto, brao pho no complain brouh rao pho no sa ha hing khe tre public rao pho no abo dei khe comment rao khe tongmo nuh tong baoh ye. Hing khe nini bkhaoh dei le, kma hing brao no sanchuphi, hing khe tre abo complain nai no le kma hing nung le sanchuphi, sa sa khe ham. Aini sakhlaimung khe aro no je abo gothona ong thanng ha, hing khe abo je case base onglai mi hing rao khna wo chung to hing full khe sisouh ya. Je abo je keha, abo bulaimo ni karon no se, hing khe ang no khe sa ou, ko hing chung social media rao tuisa nai ha kma ha hing ang no pho sa ha. Ang tuisa di, bo le chung bai onglai mi ya, ma ya, chung le si ya. Hing khe er pore abo dei khe tuisa laiphi se brang kma khe khlaiphi hoih tre keha, je duty khenaima rao. Je ZRS no paiphi ya man se je jang je keha public tongnaima rao brang no se hing o party no bo bobnam, er pore je elaka basi ni taoh bo hing ma Pusporam bung no bo bobnam dei khe bo dei khe kau silsa sa hoih se bo le are onartho. Je bo keha sara Tripura rajyo ni je chini mkong barai bangnaima. Bo brang je bo ubaram je kau silsa sa hoihmo bo brang le rajniti thong hoih se boro ni bsima wo le bo keha dikkar nindar janai ou ang brang no bodeima tre sani tang thou hing ye. Bo sung ya chung. Tre pho khnaphi ong khe takhu, nrao ni bsing yo nrao samo first wo khna ou. Maing khe brao ni, nung no sa ou. Kma lahphi mi nung no le tai abo sisa ang saphaimo khna, ang clear khe mchisouh ya khe ang souhphai dri ba. Nung abo Tipra Motha neta netri rao ong khe uskang pho 31 tarik wo complain khenai rao, BJP neta rao eba ZRS rao, secretary rao, akhe akhe chao kma ong samo. Abo no tei brao se chao, brao se nung hing nung saphimo le nung le kma lahphi mi ma cháphi mi brao bai le. Hing khe bari khe khakchang ou, hing khe keha sungthai khar se, abo Tipra Motha rao je rang lacha mi, ba abo objection khenai person rao ba beneficiary rao bsing yo lacha mi samo se bsa kau boi kau phikma la mi ni thini masu lamo de tongphi abo saga di mi. Abo le aini thing le la ya, are pho ang khnamo ni ma domain sing yo, ta aini samo aini achu tong ou, bini thing yo se la ou. Kma la mi. Rang 500 la mi, PM Kisan jodi se nung rang 500 ri ya khe, chung le nini PM Kisan no chung le success khe ri mai ya. PM Kisan khe ri anma. Kta de, kna kcham de. Kcham se. Purbe ni kcham no se. Mane hah ya kho pending tongmo rang. Hing khe, acha. Brang sa ye se ta, aini achoi pho tong khou, taoh pho tong khou. Brang pho bung ita touh ye tini, abo PM Kisan mehnai. Jodi se na abo mata ita touhmo bung sa ou, tang pho sa ou, bung sa ou achoi. Ang le tele bo le ang thoi pho kha hammai si ya. Ang chá ye ka ye rimo taoh tho PM Kisan pho hah ya khou. Aini bura ni PM Kisan taoh tho ase buju ong ya khou. Ye achoi, ita touh ye juga rimo rang se abo rang pho. Abo lanai ni mung khe taoh ya saphi gelang. Abo lanai ni mung khe Ubaram Reang. Hing khe bung khe neta. Neta. Kma party ni? Tripura Motha ni. Kma podo tong si. Asi le sisouh ya ang bung kma podo tong. Acha, hing khe do. Khakchang. Acha, hing khe khakchang wo achu no phai kaham poila wo. Hing khe tai pho oro sa wo nrao ni bsima wo no nung pho no khnaruh tong ou. Hing khe nung PM Kisan khe ri thing yo Tipra Motha ni neta, Ubaram Reang. Bung nini thing yo rang 500 taiga la mi hingmo le nung le skang ching yo ang no PM Kisan khe ri mai khe, document submit khe ang no rang hari ri mai khe ang rang 500 ri nai hing nung le kosemo tong de na le bung de, saingphi ye ang no 500 ri di ang buju khe ri nai hing samo bo de nung ma ri phi. Abo le kosemo le kroi. Kosemo kroi, ane maimo no baluh tong ha, bo le bosor bosor mai tongmo se. Abo khe taoh khe uchih bokta khe phi ye. PM Kisan loan se ri nai. Ye loan. 500, rang 500 taiga ri. Yang ba wo se ang ma ri ou. Khe nung le rin sleh dei, rin sleh dei ma ri mi de na rin chu ri mi de? Rin chu phi ya nai khe. Ang are sa khe, aini burchouh khe, abo dalak ni khe bo matang khe ma wo. Zerot khe mo zaga wo, bung khe rang 500 ri ya. Ri na bo rang 500 le. Nung de ri spo ri? Aini burchouh ri na. Acha. Hing khe abo lanai pho spo la Ubaram. Hing khe taoh le hah de hahphi de klái hah ya de? Hing khe nung le abo document se bini o se pa, Chung chung ang keha thaoh ya. 10, 15, 20 jon as kau bini. On joto mari yo rang 500 tega khe. Pa mari pai yo ang sa ya. Oro ni abo kanama. La hah mi de sa ni sa on de hah ya tong te brouh no hah de hah. Bo pho mai ya sam le. Oh. Hing khe taoh ni, hing khe sung chuphi yo ni mkhaoh dei. Nung rang to ri ha. Thik ase, hah ja thou hing ye PM Kisan ni rang. Hing khe, hah ya kho taoh jora tui tongmo. Nini mkhaoh dei le brao no kma hing san chuphi. Ang khe amo nang ya khe pho se mse dala bada wo. Ko nung bo samung tei nai le aplo to. Ko hah ta pho aphi ya ko le. Ko rang 500 phero di. Burchouh pho ya na khe. Khe ang phero pho ri nai ko. Taoh tho apni to phero ya. Mai saphi tong khe. Bazar phari na anu khum khang khe khe khai si tong. Oh, khai se tong ha. Khe khakchang khe ni mung saga di sa, ni sni mung. Ai mung khe Nilmohon Reang. Khe party rao le mungha su tangmo de tong pot rao de. Party ba tang jani khe. Oh, mane public hana. Public sabi. Khakchang khe. Hing khe taoh ang uchih ha kau sung chuphi ou ayong no. Ma khe kau khe are se nung pho, tei pho nao msi mano uchih ang khnaphi ou, nao salaimo nung khuchi no nang tei pho ang skang phai phuh ou, kauma salai phuh ou. Brao se abo Ubaram Reang se, rubber boat ni hing ye, tre tre nana poto hing ye, podre pod khe dos hari ye, rangkho poicha thum ye la tong hing ye, hing khe nung pho no 300 tega mari mi samo le, mari phim de, kman bo mari phim ya abo sisa sa khe ham nai. Khorang to. La wo, abo le tini tre tre la ni sibo si ya, tini party ni samung tongnai phung ya, tini sorkar ni phung, ma pho nung ya pam ya se. Hing khe lekha pora pho no kroi. Aro ye bini kau lang pho no samai ya. Aro bo ye bung khe, bung monai pha khe, thanai bosor pho rubber boat ni ye, samung tang ye, Ubaram khe, bung khe, chini elaka pho no mai pai ya de bini samai ya. Hing khe abo dei kau chia takle khe, tang chia joma ri so nai. Khe phnang kha, nang ni dugu mi pa je tongmo, ang ya ori phai di, rang 200 phai di, rang le 200 le mari ou. Ang bo ye bo, bo asuh bini gau soba wo, tini samung tangnai sorkar ni samung neta, neta rao tma rao, chairman rao. Tini yo bo no brao no lasing ye, bo bulai thing, mang thing bo party ni, tini bsing yo se bung no kau tui ye se sa thanng mi. Aro bo ye bung no, bodei kau tini elaka basi tong le ma, para kho tong le ma, tini gau soba durnam khe sa bari, kau kma le bini boro, bekhe phai. Aro bo ye bung no, bodei kau ta sa tho, tini yo je samung je, chini sorkar hoite tini taoh wo chole tongmo BJP. Bung le, basi chung le keha no bo sa ya. Keha no pa no pri ya, pa no biridu, pa no ruling brouh khe ye, samung no tao ri ye pri khe te wo, no huh pho no pa no bai yo, brana ro wo, tini gus chámo pho kroi, tini la saing lamo pho kroi. Onatho bini ubara ni kau, kau bini sa wo, bini mitha kau, aini kau le boro jano. Acha, khakchang mane bung samo, joto kisu, lai thanai 31 tarik wo, chini jang ata Pusporam Reang no, brang la chámi, kmang chámi, gus bai tongmi hing samo abo, mane nini mote khe kauphi, ar kau hna ne? Hing khe nini mung khe kma phi sisa sa khe. Khe mung khe Choranjoy, aini taoh tongmo khe Gotra no, Gotra ni hoite, taoh khe Kalamati ang tha, Kalamati ni brouh, ang o jimpha Choranjoy se aini mung. Khakchang. Hing khe uchih ha, ang phai no, kauthai songthai klái ou. Ang khnamo nang no sa sa ou. Hing khe oro wo brang social media no tuisa tuisa ye, brang no news coverage khe rimo kbaing saphi brang khe, ei nani Malbasa bisi bsing yo koita para ka abo tang si ya. Hing khe para lama, brick soling thah yama, pitch khe yama, te current connectivity, tre nini school ongthung, tre nini tui ongthung, abo rao khe ya, je taoh wo sorkar ba ruling wo tongnai, BJP neta rao hing ye brang tuisa tuisa ye social media ni through te, abo dei chesta lai yamo le bsa, nang le chesta abo dei ma, panchayat ni action plan wo danma nang chesta khe da, abo salaimo kroi de, nang le abo step lamo kroi de. Mang sa phi tong. Ano keha, khakchangma hambai mai ya phaiphi ou, thik no, abo dei man kau rao ang sakhlai khnari phi nai hing khe. Srang jati keha, hing khe tre keha tong khna, abo no to ang si ya. Abo knoi ktham no se tui bere kha we, ma tang pai tong mi. Acha, hing khe thik ase, ang te brang abo news channel rao le, thik ase, ek side de interview la tong ba news coverage khe tong, hing khe nang no le sungphai ya de. Hing khe tai pho oro to gotona gutor ma tha, bulaimo pho tongphi ha, rang chámi hinglaimo pho tong ha, mangso chámi hinglaimo pho tong ha, te geotechnic khe ma tui pai ya ma, current kroi ma, school che ya ma, kuno chesta khe ya sorkar. At present taoh wo je sorkar tongnai rao hing saphi tongmo, hing khe duno sai bulaimo, touhlaimo pho to lama paimo to nang ni ro, jara BJP ni ong ye neta ong ye samung tang tongnai panchayat daityo ba block daityo pho tong khna. Aro bsing nang no chini local ni netritwo ong ye nang no grass level pho no brang news cover coverage khe phainai rao le brang le, tini Toima News and Entertainment Channel phone thou, hing khe tre keha, Srangchati ni and Entertainment Channel phone thou. Brang le abo media rao le nang no sungphai ya de, kauthai pho sungphaimo kroi de? Chung no mungsa pho saphaimo, sungphaimo kroi, je ek side khe se kau sa tong, are mo no miya pho ma salaimo. Miya pho se ang ko media bai salai tong se. Ko nang ba ihi bo sa spot ihi sa state ha bulai touhlai thanngmo ni sima se. Ihi bodnam khe se ko chini elaka basi, chini Malbasa elaka basi ni brouh no se bibranto, jogranto, ro kaija sisti khe tongphai sim le nang ba. Hing are hing ang ma hing ou, bodei ma, bodei ma mo rao gothei ya, ro chung, para khongha khe nouh khongha, er pore gangsoba, para, ko gangsoba keha khe para khongha, abo dei khe no ma sa ou. Hing khe brang khe nang mote dei khe, jara social media rao no pho nang khe sanchumo ni kau khe, chung no phosung di brang thang, brang ni side keha khna ye ong ya, chini khaoh pho khna ye nang, duno side khna khe se sbo ni kauphi kaukboi, brekhe choli tongphi, mane sungma ong chu ar kau na ne. Main gothona khe taoh samo hing bo sa state ha bulai thanngmo ni sima wo se hing taoh bodei khe hing taoh rajniti dei phong ha, ma phong ha, bodei khe bangma khe kau sabi lai thanng mi. Hing khe abo pho saphi tongma pho maha mang noi no thik no. Hing khe nang, nini mkhaoh dei le, ba nang dol manang ni mkhaoh dei le, bung pho khe ek side side phai ye, te te khe khau ye, keha keha thing yo bor ka ye, chu ye, chá ye, no elaka wo sorojontro khe mi, takhu khu phehlai ri mi hing, nang mote le chung tongmo le, brang no kma hing, sanchu phi, brang no ta phai thou de hing chu phi, chung no pho sungphai di de hing chu phi. Are mano saha chung khe, ihi ang miya pho ma sao, tai phuh samo kong hi. Ek side khaoh bai, je kuno pho hi bichar thou, achar thou, taoh samo court kachari thou. Ko badi bibadi nang le ke. Ro state ha bulai thanng ha, hing khe badi bibadi do to mai ya, hing khe are pho hi gotona to taoh samo hi BJP neta rao hing khe phi ya de ke. Hing khe aboro spot wo tongnaima le spot tong phi. Je gotona spot wo. Abo ang tong ou. Aini mung to Surjoram. Hing khe ang no pho sungphai mai mle. Je ek side bai khe le bekhe sungphi tong. Abo keha bo social media no dikkar ba ninda janai ou ang. Boro phai ye, boro chini Malbasa elaka basi ni brouh no chokranto, bibranto ro kaija sisti khe ni tang phai thou. Ro tre ta phai thou. Bo brang phaimo bai chung, ro para nouhkhong gangsoba boro kuno develop ong thanngma abo kuno upojukto ong thanngmai ya chung. Ro chung already taoh boro, boro chini hi, boro chini hi already matang khe te o, high speed machine bai, dui tinta zaga o, pa toi nai tuh te o. Abo pho ro chini thik khe, mane toi pho sorkar torof theke mane water supply kai ni hing ye kai le kai ri ha ne? Sorkar torof theke no khe te o abo pho. Hing khe taoh nungpai de ma tong na ma nung ya? Ma nungpai ya chini thik khe mang mi hing khe bsing yo khe pathor tong mi. O, khuih lamai ya? Khuih lamai ya. Abo pho taoh pho thanng nai lai mai ou. Je abo, duita zaga wo khe te mo chini gangsoba wo khe maisa mai khaoh si ya chini. Bo ko, Malbasa bisi elaka wo khe maisa mai khaoh si ya. Hing khe brang khe saphi tong ou jara skang wo objection khenai rao khe, water supply pho kai ya, are hing se brang le muha se sorkar tong ye muha khe phai ya. Sorkar che ma se hing ye brang ni digi thanngma khe saphi tongmo ni baoh ye, nrao le, abo no kma hing sanchu phi, brang le kuno kauphi ar brang support bang re ma bai saphi mi de, na le sotto gotona de, sorkar le abo din ma rao nai ya ong tong mi de, toi mano ma rao kma rao. Je keha ouksa soi thanng we, ouksa no soi wa thanng khe, abo matang ong tham le ke, ke ong sam le ke, jemon abo dei ong tong se brang le brang ni keha, abo rajniti no torag we brang abo dei khe, je brang ni ko songothon bekhe rao rimai no abo dei khe brang le nai tham se, bono chraiha rao gyan, keha boro para ba gangsoba khachanai khe abo dei ma bai ya. Taoh pho thanng nai mai ou, duita ko chini ponchayat salai ou, ajang Jamatia elaka no hingmai ou, ta aboro no taoh hi ro Bru resettlement tongphi ou chini para samo. Chini ko Malbasa bisi samo no, bisi under no hingphi bai ou. Boro brang no khe ma baoh pho, hing khe chini baoh pho, duita taoh wo high speed machine bai, kedoi taoh wo water supply, taoh chalu khe ni khe taoh wo, obosoi bo de sorkar nai ya. Bukti dima sorkar no tre nai nai hing mi. Bo, onartho bo dikka nindal si sabe, janai sabe, bo akhe samo abo gothei ya, bodei ma tre jate sa yang tho. Erpore hing taoh bo hing lama bo are no, pa chung action plan dapaimo. Joto ki rang sisa la mi hing samo khe ba le, bang tong khna, hing khe hakchangman phaimo ba, ang baoh ye bung no chung thao khoros pho no phai di rilai na hing ye nang beneficiary chunglai ye, uaingsouhlai ye, salai ye, umbrao lai ye, nang khusi ong ye rilaimo ni kau. Hing khe brao Aro, last di, Jio tag ong ha, erpore bahlai ye thanng ha, bahlai abo jeres, oja Notun Bazar ni jeres no keha brouh ma rao phihja ongkhruh pailing de ong kha ma kha ong kha, baihkhlai ye buih ha. Buih khe aboro thing yo le ang le kroi. Apho khe ang jang babu sai. Bunai le sbo, abo bunai ni mung le kma? Abo bunai khe Sonjoy. Sonjoy Reang. Man buphi mi hing khe sbo no buah mi, buah nai khe jeres. Jeres. Man buphi bung no le? Bung khe sao, nang phil chánaima de, mamo de hing, bo abo khe bo no sungsti, abo spot wo bung tong ou. Acha, hing khe khakchang khe ata no hing khe nini snimung sari ga di. Aini khe, ang khe, aini mung khe Pusporam Reang. Ang khe, aini para so khe Hatirai para. Party rao le masu de pot tong? Aini party khe Baiskom de na ang khe. BC ni? BC ni. Na Tipra Motha de na BJP de? BJP. Acha, khakchangma tong. Hing khe nung to GRS no bo pho spot wo tong hing ta nang ni sing yo salaimo khna ou, ja ta samo. Hing khe bsa jora tui boi abo buahmo ba kma GRS chaya bo de buah phim de, na le abo bunaiha de chaya ongphi ha. Hing khe abo GRS le kma buah phi ha sisa nung srai srai khe aro nung le bulai thing yo spot wo tong ba sisa sakhnari mi khe chá nai. Poila, abo dei no, je gothona ong thanngmo ni spot wo to ang tong ou thik no. Hing khe aboro je onglai thanngmo khe, hing khe chung GRS bai no thik no, ang pho se sning ya bung no. First time se, bung khe being Gangsoba ni GRS hing sa ou, abo khe prai ko asto noi jona tong ou, ko GRS rao, GRS ba. Hing khe bo pho le asto noi jona ek loge ya de na sang sang de? Sang sang, ko abo khe chung doi jon tong ou. Mane para wise khe baoh tham de na le? Para wise khe baohlai tham. Mane, sat asto jona tong ou, tongmo to, sat asto jona tongmo ni sima wo para wise khe ko doi jona ba tin jona khe baohlai tham kau. Hing khe abo dei khe baohlai thanng, hing khe abo dei khe baohlai thanng we, asuh khe chung khe je chung no hoih yamo para, abo para khe chung complete no khe phai ha. Ko je geotag khe be, hing khe er pore khe chung mai chá ni hing no phailai ha, chung khe chini pai ya. Abo phaimo se, hing khe jang ro tre khrouhtham, GRS secretary bai brang bai malai ha, brang ni tre kebroi pending tong kho hing. Hing khe chung no tre kenoi nangkhruh ga di, nang le do pailai phi ya bai hing. Asuh khe chung tre kenoi khe ni hing thannglai ha. Abo khe ni hingmo nouhphang rao ni bagra rao ni mung khe, ko Nasorot bai ko Norosing Reang. Brang ni. Hing khe brang je nouh tang thanngmo khe, ko line rao kono tangpai tong, hing khe purbe brang ni je geotag khemo khe, o ko purbe para. Mane skang wo tang ni hingmo khe, brang mane propose site hing ou, abo bro tangnai hing brang khe ba abo le tuise phimba de mile ya de na le mile mo no bun tham de. Mile ya mano, abo mile ya mano, je matang location naituh thanng we, abo mailai ya tongmo no are. Je abo skang khemo zaga, aboro se ma khe ba. Abo dei khe ong mi, hing khe akhe thannglai ha, hing khe thannglai khe aini cycle bai no thanng ou, aini bike bai no. Hing khe aini bike bai thanng khe, hing khe thanngmo no, abo Sanjoy Reang hingma khe ta, je gothona spot khe ma. Abo Sanjoy Reang hing tong khe aini pal GRS khe bo khe kluh kluh khe no hing ye khe abo location naituh tong ha, location on khe be. Hing khe abo ni sima wo bung khe baihkhouh phai ye, oi bathak gari, bathak gari hing khe, hing khe bathak gari, bathak gari hing khe, nang kma khe phai mi, kma khe souh mi hing phai ha. Hing khe abo hing phaimo ni sima wo, abo dei khe onglai se, asuh khe sosi sobra onglai ha. Hing khe nang kma khe phai mi ro, nang field chánaima se kma se, nang waisi geotag khe nai kma ong nai, er pore nang je geotag khemo ni list phnuh di kma di hing hing ha. Hing khe GRS pho sa ha. Hing khe chini thing le list le kroi, ko block wo se chung to je mobile wo je, bo, mobile wo je set khe yamo, abo dei khe se, abo ni onusar wo se chung to ma khemo ba. Are hing GRS khe sa ha, er pore ang pho skaoh ha. Skaohmo no arpho pateri mai ya, hing khe brang bulai touhlai no thanng ha. Hing khe er pore arpho aini chabi rao pho no ben thanng ha. Aini chabi bai khe chokhlai hoih no klai ou, chokhlai. Nini chabi le bekhe seih la phi buglai? Nung se bike chalao tong khe? Ang khe bike se skouhmai ya kho, bike se songmai ya kho ang khe. Are tong mi. Hing khe ang khe bike sahka khe kluh kluh khe chalao tong na. Hing khe aini bike chabi phlak seih la ha, bo bike chabi bai no chokhlai ha, hing khe chokhlaimo jur tong ya, ma mi hing khe jang thesi dei thanng khna ang khrouh samo. Hing khe bini jang bodei ma wo sa kri pho no kri ha. GRS ni? GRS ni mung le kma mai yo de, mai ya de? GRS ni mung khe ko, to Abhijit de haphi ka, Abhijit sa de haphi ka. Acha, ja houh. Surojit sa de haphi ka ang sapao tha. Hing khe yago keha pho skaohnai kroi mani bung bung de, bunaiha le Sanjoy Reang le reno phi tha. Aro ko, aro chini Bru resettlement ni ko parakta ni brouh auto keha chalao nai bung pho tong ou. Hing khe bung pho no skaoh phai ha prai, hing khe er pore ta jang chini group bo pho no tongphi ou maha, ko Ranjit Reang hing nai, bung pho no skaoh phai ha sa. Hing khe skaoh phai, bo skaoh, bo skaoh ong ye, er pore tre aro maha aini mama no kláiphi ou bung no. Hing khe asuh bai no nang baira lai thanng gra ham phuh khe. Hing khe GRS le buahmo le bung le kmai saphi ya la? Ang no pho sisa ging sa tha, ging sa tha khe ang pho, emne bo sinilaimo hing, muha phunglai bi ya, akhe no khe relai phai ha. Hing khe GRS kmai sana hala, hing khe bung khe yago kuno FIR tefir de khe buahmo rao. GRS ging sa ha khe, joto brouh pho khe hing bulai touhlai tong khe ging salai thanng abo le. Hing khe army sa ha, hing khe chung ko je chung mai chánai hing chung rangkho poicha khanglai ye chung chini bektigoto babe khe chung je mairung maikha khanglai ye chung songlai toimo keha norai hisabi yo chung mai chálai nai hing khe toimo keha zaga tong ou. Hing khe aboro chung souhphailai ha joto brouh, hing khe ko jang GRS to gingsa thanng khna, hing khe direct BDO saheb no phone khe ha, BDO saheb khe sao, tre khe nai nang ya, nang phailai se hing. Hing khe ko secretary, ko GRS khe sa ha, direct SDPO saheb no ko phone khe ha, ang FIR khe nai. Hing khe abro ni somoi yo je abo gotona spot je bulai thanngmo, abro abo se xerox pho se brekhe ba video footage khe ruh phi tui mai ha. Ekdom confuse khe ma tong mi ang pho se. Bini thing yo video footage, video shoot pho se tong bini thing yo, je abo gotona ong thanngmo ni. Abo dei ong thanng mi. Acha, mane xerox bung sak sak mane video shoot khe la ruh ha. Khe mi. Brekhe ba khe mi ang pho se confuse khe ma tong mi abo le. Acha, acha. Hing khe taoh bini thing yo video bung no buama ruh mai ni. Hing khe taoh bung FIR khe le khe ha de? FIR khe ha de khe ya de chung to sasouh mai ya, bung to khe nai hing no sa wo samo le. Hing khe police rao pho phai ye enquiry mane. Hing khe police khe ko ta, abo ni sa ha de, abo ni horo de tang khe police phai ya hing rao khna wo chung. Abo le sa boi kok phi chung sasouh mai ya. Nung khe mane mkoih bai thang khe nuh ya kho da khe police rao phai. Acha, khakchang khe nung khe, acha, hing khe, taoh, nung to sa ha, hing khe main asol gotona hing khe abo bulaimo ni bsing se ong thanngmo ni haba. Khe tarpore wo jang, ata Pusporam no, bung no kau silsa joto kisu kau baihkhouh lo the FIR pore wo. Hing khe taoh jora tui nrao ni bsing yo mane jang takhu no sa ou. Hing khe nung mahi jara elaka basi tre, Tripura basi ni brouh rao joto confuse hing khe nrao no hampanda ri man baoh ye nouh huh maimo joto kisu lama ongthu toi ongthu joto kisu khe man bai brao ni se daito tongphi ye, sorkar wo yakpha tong tha khe, lute pute chao kma chao hing joto, brao pho no Jeba khupo no, jeba kautma rao bo chini Smai TV ni deing yo kasari ni mchu khe, phnuh ni mchu nang mi ong khe, bo screen wo contact number ri ye toingmo bai nrao krunglai mai nai. Jeba ni kautma pho Smai TV khakchang ye yachaoh sa ou, joto no khakchang ha.